Koukansa Sejera pasuje. Nie ma skłonności do niej. Mam, to mogą być ostatnie chwile twojego komputera. Jeszcze dalej. SM lub sprawa niedzielna pasuje lepiej. Mogą objąć ręce i oczy. Zły rezonans. Angiogram z fluorescencją tętnic ocznych może wstawiony. Ci, którzy jadą, przywieźcie ich komputery. Mówiąc córce o A tej seksie, kropli będę widział, z pełną szczerością, żeby mała nie zadawała niegodnych pytań. No receptor ci poszedł. Nie szczerością. Też. Na to liczyłem, ale to No dobra. No bo się wydaje mi się. to bardzo często działa. W środku naczyniówce wygląda dobrze. Czemu ktoś miałby pomóc teraz? Są sekundy wody. A tylko jeden nie mówisz prawdy. Nigdy cię nie kusiło? Kłamstwa czasem pomagają. Ułatwiają życie. Twoje jest łatwe? Skąd się? Kontrakt dotarł do kapila. Nie ma przecieków. Było dobrze? Problem nie jest naczyniami. Naczynia można naprawić. Teraz są zmartwieni. Fajny Mikołaj, żeby cementować zespół, skrócić zagadnienia, a nic bardziej nie wkurza człowieka niż sadzenie może złożyć. Na swój prezent wydam trochę więcej. Zły pomysł. Powiem Klausowi, że dostałeś klucz zamiast się błagać. Nie, o 5 dolarów. Z 5 zrobi się 10. To dowód, że nic nie wydaje. Rozumiem, że nie posłuchałem Klausa. To się obchodzi, ile podam. Powiem im, komu tak chcesz dowodzić? Nie to. Tego, że ludzie potrafią być szczerzy, dowodzą matka i córka, które znasz od wczoraj. Nie ja opieram swój światopogląd na nie. Coś w rezonansie? To nie jest sam. Szybkie badania znowu. Ale zwykła i nie rusza rękami. Tak twierdzą. Nie można ubrać położenia dziadków. Że nie one płamie jej mózg. Zaburzenie konwersyjne. Brak zahamowania. Rozłączność. Przymus mówią prawdy. To pachnie psychiatrią. Umówię konsultację i podam antydepresant. Nigdy nie kłamią? No to wygląda imponująco. Nie wszystkie śruby wkręciliśmy bez lekki luz. A ona ma sekrety? Gdybym wiedział, nie